sahabat Cirebon, kembali lagi di channel Cirebon Herbal, merupakan channel distributor resmi produk herbal unggulan terbaik dan terpercaya di seluruh Indonesia. Dan pada kesempatan kali ini, kita akan menghadirkan kembali kesaksian dari konsumen kami. Namun, sebelum lebih lanjut pada pembahasan, kami ingatkan kembali untuk jangan lupa klik like, komen, dan subscribe channel kami, dan aktifkan lonceng di samping untuk mendapatkan info kesehatan terbaru lainnya. Ingat, subscribe itu gratis ya. Konsumen kami bernama Ibu Siti Hasanah memiliki keluhan batuk yang gatal. Sebelumnya saya sering mengeluh gatal batuk-batuk ke cucu saya. Lalu, cucu saya memberi saya sari kurmaku. Sebelumnya saya juga makan sari kurma merek lain, bukan dari kurmaku, tapi tidak rutin. Cucu saya bilang, saya harus rutin minum kurmaku. Akhirnya, saya coba rutinkan. Alhamdulillah, belum habis 1 botol, batuk gatal sudah tidak terasa lagi. Bahkan, tiap pagi saya minum sebelum olahraga. Jadi, kenyang dan berenergi padahal belum makan. Saat makan pun jadi lahap, tidur juga jadi enak, pas bangun, tubuh terasa bugar. Terima kasih, sari kurmaku. Terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe video ini supaya tidak ketinggalan info seputar kesehatan lainnya.